Ampun ibu kami, ampun ampunkan kami derang menyalai, ampunkan kami derang menyalai, Tuhan lani mayo kini alai Tuhan kita wasalo muda masa pelajari kami susun alai samulo dena kami buka alai kini alai Tuhan Cupapan gantang balanjung alai sukatan anak digoluhalai tapakai di Minang kabau alai leh tuan nai di manjung kini alai leh tuan oi salam josim buah kami anjung alai lajo maaf kami minta alai kejojahku kota lampau alai leh tuan nai di manyo kini alai leh tuan oi Assalamu mambanarai amalai bapa di ladang alai kami bapa radilin jangan alai Tuhan alai di majo kini alai Tuhan Assalamu carai malai bahati sanang jual alai kami biara barun jangan alai Tuhan alai di majo kini alai Tuhan Kajian dari Merpane dan kalau
nako bayi lake bab kalian ande
wis siap pun dedak nana panjang tandu abih padi den dada oi dilendonyo anak siap pun dedak nana panjang rambut karena yati den dada oi dibuenyo nangko jadi udah kapakan baukan juo silado den jiko jadi udah bajalan baukan juo ujonan moden lagi dembalin dedak siminya angin namun kapal dedak wis sakit juo lagi rintang dedak kanan lain namun lamun dedak takkan juo Badi japun de bangkahulu penembak kapal di muaro bari ampun amu dahulu sebelum nambu buka kato. Selamat malam senakmu sadonyo. Nan Allah monitor tolong di-share ke grup kita sebanyak-banyaknya nan baru bergabung pun tolong di-share ke grup kita sebanyak-banyaknya supaya kita semalam kini rami penonton kita ndaknya. Bagi pun adun sana ampun nan Allah monitor nan Allah masuk ke monitor kami bacakan cie komen di sana 3378 sedang menonton selamat malam. Udah tolong dibagikan udah Henrico Kiper Bangko hadir selamat malam Bangko Lesmi Mi assalamualaikum. Waalaikumsalam uni Henrico Kiper bawaan lagu Suntiang Patah Batikam Ci Yozi Ardi Kunci Minang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah mohon dibagikan udah Ardi Kunci Kak Minang. Oh Kunci Kak Minang maaf udah Nyi Amba selamat malam Pak Naf sama Yozi pedendang muda kita Singololo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sanak kesadonyo. Semoga malamku kita bisa bergurau sambil menghibur hati na desau. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahnya terhibur ndaknyo Pak Singololo sama Pak Singorantai. Kamantun jaditonyo. Mak Kati Majindo. Lun bisa ngirim bintang lay Singololo alun kalua tombolai kiri ledo Mak Kati. Ba kolah tasangku inyo kalah ke Mak Kati Uni Susilawati ndeh lah baki cueh tagak se susi yo baki cueh tagak bau ni Rena waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Singololo mungkin alung keluar lai agaknya mak iyo alung keluar le do Pak Singololo. Bang Alex selamat monitor mohon dibagikan cie Bang Alex dan share ke grup-grup kita sebanyak-banyaknya Bang Alex. Nyi Mbak, selamat malam Susi. Uni Susilawati, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mali Mudo. Waalaikumsalam Uni Susi. Uni Susilawati, selamat malam Pak Wirdawin atau Nyi Mbak. Pak Singololo, tolong bantu share sana kasadonyo biar penonton rami malam kini ndak mantap guru kita semalam kini. Terima kasih banyak Pak Singololo. Bang Alex, semoga ai menyimak. Semoga ai menyimak. Yuna. Mak Kati Majindo. Lambui Putra. Susilawati. Selamat malam Mak Kati Majindo. Nyi Mbak, tu baru jaleh romansiozi. Baru lah jaleh nye. Tu na yozi gitu nanya. Zainal Abidin. Lampung
Barat hadir. Selamat monitor Pak Zainal. Susilawati, selamat malam Singo Berantai. Misi Silawati, selamat malam Bang Alex. Afridika, tolong bagikan cie Bang. Singo Lolo. Sapo Pak Zulkarnaini Jo Mak Gawe Putra. Susilawati, selamat malam Rena. Ceka Gomanti, selamat monitor. Tolong bagikan cie Bang. Mak Katik Mojendo mawaleh Susilawati. Malam juga Susi. Nyi Ombak Singo Lolo. Kan nantun jadi tego. Andri Alisman. Selamat malam Pak Andri Alisman alias Pak Sultan. Bang Alex, selamat malam. Lesmimi, semangat Kak. Tetap semangat Uni. Mak Zulkarnaini, selamat malam. 3378, selamat malam. Bang Alex, yo pandai bana Yozi melakukan mantap. Terima kasih Bang Alex. Desmi, Ma tolong dibagikan Cie Ma. Pernah ada Ma bagikan ada. Haidaref nih. Dima Badendang di Salimpe, Kecamatan Lembah Gumanti, Uni. Singololo, Susilawati, selamat Bogoro, Mak Kati. Bang Alex, selamat malam. Susilawati, Malin, tolong beko bawaan lagu untuk Uda Putra Perdana. Kalau Uda lah tibu di Lapik Gurau. Lagu Uda Ratok Padang Gantiang Ciezi. Tu ambun pagi. Singgalang ragu-ragu. Lai bisa bawaan Malin. InsyaAllah kita bawaan nih. Kita cuba dulu nih. Sadok nan napo, sadok nan ado bare. Kita tanah dulu nih. Mak Zulkarnaini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah bisa berkirim bintang. Alung keluar tombolnya le rumah. Tolong bagikan banyak-banyak cie Mak supaya dakeh kedua tombol bintang kita Mak. Susilawati, selamat malam Pak Nov. Malam. Cekal Gemanti, selamat malam. Susilawati, selamat malam Yozi. Adik Uni yang kame. Lambaikan tangan Sezi. Bang Alek, amu ya Bapak Liang Bang Alek ka Yozi kalau mau deko ka adaannya Mak. Itulah Bang Alek, hati-hati bako kanai pire anak dendang kue nya Bang Alek. Kau harus hati-hati Bang Alek. Mak Kati Mojindo, selamat malam. Ama, yo sabana cantik Yozi pakai jilbab. Adem, mato memandang. Terima kasih Ma. Allah mau bagikan kau alun ado mau bagikan ledo Ma bagikan cilo Ma. Muhammad Haikan Hel. Lambui Bang Yozi. Tidak Bang Yozi. Pak Indak Bang Yozi do. Kak Yozi Muhammad. Ikut tek kate. Indak Bang Yozi ledo tek. Lah Uni. Uni. Pak Abu Arwah. Indang payu kumbuh cik sana. Indang payu kumbuh lah sih. Susilawati, selamat malam Putra Perdana, tukang dendang, si Maradona SDCT. Kini SDCLG. Betul mantun jadi tu manusia. Mak Zulkarnaini, lagu untuk Pak mintaan Mbak Anyo Ibu. Mintalah Mak. Afridawati sedang menonton. Angku, tolong dibagikan engku dan share ke grup sebanyak-banyaknya engku supaya banyak penonton kita supaya capai target kita 10.000. Kalau tombol bintang naknyo nak kirim ke donasi ke kami ndaknyo. Kamantun ceritanya. Bang Alex, Pak Abu lai mencobok lo nyo. Ndak ado isna do Pak Abu. Kan iko mantun cerita ko. Kini ado Yozi. Lesmimi. Selamat malam dan sanak kasanonyo, semoga lancar dari awal sampai akhir hendaknya. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih Uni. Tolong dibagikan cie Uni Lesmi. Ceka Gumanti, selamat malam. Yelmina, selamat malam dan sanak kasanonyo. Selamat malam. Semoga
mencalai gurau malam kini sabana rancak suaronyo Yozi. Semangat kesadonyo, salam dari kami. Salam Uni. Tolong bagikan Cik Uni Yelmina. Pak Abu Arwah, tu yo mantap tu Bang Alex. Pindahlah kasih Bang Alex ke Yozi. Ha, itu kenapa Pak Abu? Ka Bang Alex kok harus pindah ke Yozi bentuk rumah. Ha, tantui, boleh. Singolalo, oyak banalah semalam kini Zi. Bang Alex kasih Yozi begurau ko. Pak Singololo, lambui bana semalam ko Yozi. Ni ombak kan alahado nan jati tu Yozi. Kawan nan badendang tu. Abang kasih gunye kan alahado nan di jati tu Yozi. Kawan nan badendang tu. Oh nan di hati nya. Iku dak sebagus dak ragulo nakam macunya. Zenix na di mana lokasinya go sana di Alaham Panjang Kanagarian Salimpe Kecamatan Lembah Gumanti Kabupaten Solo udah atau ni kok Pak Abu Arwah isnatu tua sampingan mah Bang Alex dari Padoinda. Kan mantun cerita kok. Itu yo kareh bana Pak Abu nama ko apa menangi Bang Alex bako Pak Abu. Atau dak teranga di sana bako bacaka Bang Alex bako Pak Abu. Bang Alex parah Pak Abu mah. Kan itulah deh Bang Alex bah. Mak gawai. Salam untuk Mama Seratu dan sanak pencinta Talang Sarueh nan Tagabuang SDTS ko. Semoga di tahun baru ko kita selalu dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak-banyak Mak. Cek Gumanti, Ratok Bainar, Cik Kak Malin. Jadi Bang, kami nanyakan muka Bang. Susilawati, selamat malam. Juga Nyi Ombak. Pak Abu Arwah, kok lai terbuka untuk berkirim bintang ke SDTS. Ambo siap kirim bintang jo Bang Alex. Ha, tapi tombol bintangnya belum keluar le do Pak Abu ah. Kini kita ganti namanya sekete Pak Abu SDCLG. Saluang Dendang Cahyo Lembah Gumanti ma Pak Arwah. Nyi Ambak suntiang patah betikam lagu Malim. Sampaikan bana jo pantun. Kami sampaikan koma. Kami nanyakan mak. Ama iyo nggih, tapi tukang gandang kok kok ndak tampak. Tapi membacon tadi mah ada di samping dulu ya. Malam masuk kamera kok cocok. Singololo lagu ambo balam jorantiang malin mudo. Kami menonton semalamku bersama adik penampuang jo bujang palano di Dangau nan Usanggo. Selamat menyaksikan bako Pak Singololo. Kami naikkan lagunya. Mak kati menjodoh, ndak ada kawan Yozi nan padusi seorang lain malimudo. Insyaallah kita cari mak. Mungkin sedang bakuason bentuknya lu mak di cali ada seketek lu mak. Pak Singololo, Zainab QRB selamat malam Kanda. Selamat begoro semalamko. Nyi Ambak di jalan juga lokasi nakan nan iyo nakan se sadunyo mah di jalan juga lokasi nakan koda yo kedatangan Nyi Ombak mana kami tunggu di SDCLG ko mah. Bang Alex selamat malam. De karang kalian kumambo mah baca rego Nyi Samsul Bahri request dendang kinci tuwo mak ngah. Jadi Kinci tuo Samsul Bahri
Uni Susilawati lai mencatat lagu-lagu nan di kandaan urang Malimodo alai Uni Susi. Bang Alek gandiangan lah Yozi jo ai Malin Modo. InsyaAllah besok kita gandiangan Bang Alex. Mudah-mudahan ada katunyo untuk di gandiangan. Kuilah paru wana suaro ma dun sana sebuah pantun untuk dun sana ambo ko kasadwe. Pai kapakan anda kapara tunggu dulu. Pai kapakan anda kapara. Apa nama pantun tadi gono sana? Ambo kana mana balik dulu sana. Untuk kepada dulu sana ambo sadonyo nanalah bagabuang di Seluang Dendang Cahyo Legum nanalum membagikan tolong di share sebanyak-banyaknya ke grup-grup kita nan ado dun sana ambo sadonyo. Dan bagi nang kabadonasi silakan kepada rekening nanalah tertera di atas. Yang tentunya 55 sampai 201 02 27 27 532 diulang balik di sana 55 sampai 201 02 27 27 532 atas nama Juni Triwanda Snevian Putra. Info nomor 0822 8685 sabaleh 3 waleh. Itu kau untuk berdonasi di sana ambo kesadonyo. Dak mana panuh kateh, panuh ke bawah ke jadi jur di sana ambo. Pokoknya yang penting ikhlas di sana ambo. Marilah kita saksikan lagu-lagu nan rancak-rancak nan dikanak-kan dek di sana kita nang kesadonyo. Siapa
jalan tiap.